Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Maggie, para los que no me conocen los invito a que se suscriban a mi canal de YouTube y si no, a que me sigan en Instagram para que podamos seguir compartiendo videitos ya sea de medicina o algunas cosas de make-up, etc. El día de hoy les traigo un video de medicina que tenía muchas ganas de hacer porque es un tema que me gusta mucho, es un tema del cual doy clase y creo que es un tema que les cuesta un poquito de trabajo a los chicos porque siempre se confunde cuando estás en primer año de la carrera entre una cosa que son los ruidos cardíacos, es decir, lo que yo escucho en mi corazón cuando me pongo un estetoscopio, y otra cosa muy diferente son los focos de auscultación. Entonces, los focos de auscultación es el lugar donde yo voy a poner mi estetoscopio para poder escuchar mi corazón. Entonces, los focos de auscultación vamos a tener 4, bueno, 5 contando al accesorio. Entonces, tenemos el foco aórtico, el foco pulmonar y el foco tricuspidio y el foco mitral y el accesorio. Eso es otro tema independiente que ya, si ustedes quieren, pues podemos hacer un video sobre eso, pero en esta ocasión vamos a hacer un video sobre los ruidos cardíacos, para entender por qué se dan los ruidos cardíacos en el corazón. O sea, por qué se oye tumta, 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 tumta. Cuando tú escuchas y pones tu oreja así encima del tórax de alguien o pones tu estetoscopio, ¿por qué se escucha así? Entonces, para comprender los ruidos cardíacos, lo que vamos a ver primero es una cosa que se llama el ciclo cardíaco. Entonces, como su nombre lo dice, ciclo significa que todo el tiempo se está repitiendo. Es decir, mi corazón está latiendo todo el tiempo hasta que yo me muero, ¿no? Entonces, el ciclo cardíaco se repite infinitamente. El ciclo cardíaco no tiene un punto específico de inicio, pero a mí me gusta empezar a estudiarlo en la diástole, es decir, cuando el corazón se está llenando, porque para mí es más fácil entenderlo de ahí. Entonces voy a estar como mimo aquí poniéndoles hojitas para que les sea más fácil. Entonces, si recordamos la anatomía del corazón, sabemos que nuestro corazón tiene 4 cavidades, ¿no? Si yo estuviera viendo a mi paciente que tiene aquí su corazón, pues sabríamos que su corazón tiene aurículas y tiene ventrículos, ¿no? Entonces, estas aurículas se van a dividir en derecha si están del lado derecho y en izquierda si están del lado izquierdo del corazón. Y lo mismo los ventrículos, derecho e izquierdo. No se los voy a estar poniendo todo el tiempo, esto va a desaparecer, pero solo es para que lo ubiquen. Entonces, iniciando en el ciclo cardíaco, decíamos que lo primero que pasa en mi corazón es que el corazón se llena. Por eso les puse que esta fase es de llenado. Bueno, igual a ustedes les va a parecer al revés, porque no sé cómo lo estén viendo, pero la fase de llenado del corazón significa que al corazón le está llegando sangre para que el corazón se pueda contraer y la pueda mandar a todo el cuerpo. Entonces esa sangre le llega a través de la vena cava superior y de la vena cava inferior. Entonces le llega la sangre a las aurículas. Esto pasa tanto del lado, bueno, de la vena cava superior e inferior. Eso lo entendemos que sucede del lado izquierdo, pero si pensamos en el lado derecho, bueno, le estaría llegando la sangre de las pulmonares. Pero ahorita vamos a ponerlo solo de un lado para que les sea más fácil comprenderlo. Entonces, llega la sangre a las aurículas y de las aurículas necesitamos que baje hacia los ventrículos. Entonces, esta fase de llenado ocurre en 3 formas, es decir, una forma de llenado rápido, una forma de llenado lento y la diástasis. Es decir, un llenado rápido es cuando ¡chin!, llega la sangre y por diferencia de presiones solita baja. Y una fase de llenado lento es cuando esas presiones se van igualando, ese flujo de sangre se va volviendo un poquito más lento. Pero cuando estas diferencias de presiones se estancan, entonces sucede algo que se llama diástasis, es decir, el flujo es casi mínimo, ¿no? Y después de esta fase de llenado, cuando ya se está llenando todo mi ventrículo, sigue habiendo un poquito de sangre en las aurículas. Entonces yo necesito que esa sangre salga de las aurículas para llegar a los ventrículos. ¿Cómo lo va a hacer? A través de una fase que se llama fase de contracción auricular. Por eso les puse AU, ¿no? Entonces las aurículas se van a contraer para terminar de exprimirse y mandar toda la sangre hacia los ventrículos. Una vez que ya se haya llenado el corazón, porque ya se exprimió la aurícula, necesitamos que esa sangre ya no se regrese a las aurículas. O sea, ya se quedó en el ventrículo, necesito que ya no se regrese. Por tanto, voy a cerrar mis válvulas entre las aurículas y los ventrículos, que son llamadas válvulas auriculoventriculares, y que tienen el nombre de válvula tricuspidia y de válvula mitral, ¿sale? Entonces las válvulas auriculoventriculares son tricuspidia y mitral. Entonces cuando mi corazón ya se llenó, ya se contrajeron las aurículas, ya se cerraron estas válvulas, al momento de ese cierre se oye un tac, ¿no? O sea, se oye un golpe de que se cerraron esas válvulas y eso es lo que produce el primer ruido cardíaco que nosotros llamamos ese
S1. Entonces, el S1 corresponde al cierre de las válvulas auriculoventriculares o tricuspidio y mitral, ¿vale? Entonces, una vez que ya se ha cerrado mi corazón con toda la sangre y los ventrículos, ahora necesito mandarla al cuerpo, o sea, no se va a quedar ahí por siempre en el corazón, necesito que se vaya a todo el cuerpo. Y necesito que lo haga a través de la aorta, en el caso del ventrículo izquierdo, y en el caso del ventrículo derecho que se vaya hacia los pulmones para oxigenarse. Entonces, la sangre que tiene que salir, en este caso, a la aorta, necesito que venza la presión de la válvula aorta. Entonces, ojo, esto se lo estoy explicando de este lado, pero lo mismo pasaría si estuviéramos viendo el lado pulmonar. Tendría que vencer la presión de la válvula pulmonar. Entonces, si yo necesito sacar esta sangre del ventrículo hacia los pulmones o hacia el cuerpo, necesito que venza estas presiones de estas válvulas. En este caso les puse el de la válvula aorta. Entonces, si necesito que venza esa presión y yo ya no tengo modo de modificar este volumen para que pueda salir la sangre por aquí, lo que voy a hacer ahora es entonces contraer los ventrículos. Esta contracción, como no tiene modificación de volumen, se denomina una contracción isovolumétrica. O sea, no está cambiando el volumen, lo único que está cambiando es la presión. Entonces, esta contracción es la contracción de los ventrículos en la que vamos a vencer la presión de la válvula aórtica y de la presión pulmonar. Entonces, una vez que ya abrí esta presión, ya la vencí, ya mandé ahora sí la sangre al cuerpo. Perdón mis dibujos, pero traté de hacerlos lo mejor que pude. Y entonces, una vez que ya está saliendo la sangre hacia la aorta, necesito que ya no se regrese. Entonces, este periodo en el que sale la sangre del corazón se llama un periodo de expulsión. Entonces, es muy importante que sepan distinguir que la fase de llenado que vimos, toda la fase que vimos antes, hasta cuando se cerraron las válvulas auriculoventriculares, esa es la la diástole. Y esta fase en la que se contrajeron los ventrículos y salió la sangre del corazón, esta es la sístole. Entonces, antes del cierre de las AB, diástole, y después del cierre de las AB, la contracción y la expulsión sería la sístole. Entonces, ya que sacamos la sangre del corazón, les decía, yo no quiero que se regrese otra vez por la aorta. Necesito que se cierre otra vez esta válvula y se quede con la sangre. Entonces, el cierre de las válvulas, tanto aórtica como pulmonar, corresponde al segundo ruido del corazón. Es decir, ya tuvimos uno donde se oyó un tum y ahora se va a escuchar otro segundo ruido que lo denominan como ta. Ese ruido corresponde a S2, ¿vale? Espero que hasta aquí vayan bien, si no les pido que regresen y si tienen dudas, con todo gusto en sus comentarios podemos ir aclarando algunas dudas. Entonces, eso sería cómo fisiológicamente se contrae mi corazón, cómo lleva a cabo el ciclo cardíaco para que yo pueda escuchar estos ruidos. Ahora lo que necesito es que si yo voy con un paciente, le digo, hola, buenas tardes, no sé qué, soy la doctora Mancera, voy a escucharlo, lo reviso, lo escucho y quisiera representar de manera gráfica lo que yo estoy escuchando de mi paciente en un expediente o en una hoja, lo puedo hacer a través de una cosa que se llama fonocardiograma. Entonces, el fonocardiograma se utiliza para graficar estos sonidos que estoy oyendo en mi paciente de sus ruidos cardíacos. El fonocardiograma se compone entonces de dos ruidos de manera habitual, que es S1 y S2, y que en algunos libros los describen como el tum y el ta. Es decir, si yo escuchara el corazón de mi paciente, se escucharía tum-ta, tum-ta, tum-ta. Dependiendo dónde esté, si en el foco aórtico y pulmonar o tricuspidio y mitral, será cómo se escuche más el tum o el ta, o sea, qué se escuche más. Entonces, vamos hacia eso. Si yo escuchara mi foco pulmonar o mi foco aórtico, es decir, si yo estuviera escuchando a mi paciente aquí o aquí, el S1 decíamos que correspondía a quién. Lo voy a buscar para que se refresque en la memoria y no digan que les invento cosas, ¿no? Entonces, el S1 correspondía al cierre de las válvulas tricuspidia y mitral. Entonces, si yo estoy en el foco aórtico y pulmonar, S1 no se va a escuchar más fuerte, se va a escuchar más fuerte S2, que correspondía al cierre de la válvula. Les voy a buscar la imagen para que se acuerden de la válvula aórtica y pulmonar, ¿sale? Entonces, si yo estoy en la aórtica o el foco aórtico o el foco pulmonar, voy a escuchar más S2. Por eso lo describimos con una línea más grande que S1. Ahora, si yo estuviera al revés, en el foco tricuspidio o en el foco mitral, lo que voy a escuchar más va a ser el cierre de las AB.
de tricuspidio y mitral en esos focos. Entonces, en el foco tricuspidio y en el foco mitral, lo que voy a escuchar más fuerte va a ser un S1. Entonces, volviendo a cómo lo escucho. Si yo estuviera en el foco pulmonar o aórtico, escucharía tumta. Tumta, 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 tumta. Es decir, el segundo ruido más fuerte. Entonces, recuerden, aórtico y pulmonar, tumta, tumta, ¿sale? Y si estuviera en el foco tricuspidio o mitral, lo que escucharía más fuerte sería un S1. Tumta, tumta, tumta. Entonces, espero que identifiquen esta diferencia. Y hay otros ruidos, aparte de los que yo escucho en el foco aórtico, pulmonar, tricuspidio y mitral. Hay otros ruidos agregados que son principalmente S3 y S4. S3, ¿en quién se da S3? S3 se da en niños, en mujeres embarazadas y en personas deportistas. Esto se supone que es una pesa, entiéndase que no sé dibujar, pero era una pesa. Entonces, eso se da en niños, embarazadas y personas deportistas. Entonces, S3 se produce porque en estas personas, de manera normal, cuando nuestro corazón se contrae y sale la sangre por la aorta, queda un volumen muy chiquito dentro del corazón. O sea, no se termina de salir toda la sangre del ventrículo. Ese volumen que queda ahí se llama volumen residual. Entonces, ojo, les voy a poner otra vez la imagen de expulsión para que recuerden que yo estoy sacando la sangre por la aorta para todo el cuerpo, pero aquí se queda un poquito de volumen. Ese volumen se llama volumen residual. Y en estas personas, niños, embarazadas y personas que son deportistas, este volumen residual está un poco más aumentado. Entonces, cuando llega la sangre al corazón para llenarse, entra la sangre y pues ¿qué creen? Que ya había un poco de sangre. Entonces choca la sangre contra la sangre. Entonces ese 3 se debe al golpe de sangre contra sangre. Entonces en un paciente, ¿cómo voy a hacer mi fonocardiograma cuando escuche S3? Entonces, si yo estuviera en un foco tricuspidio mitral, imagínense, el S1 se va a escuchar fuerte. Entonces se va a escuchar tum y un S2, ta, y después otro ruido. Entonces lo describen como un tum, tata, ¿sale? Entonces S3, niños, deportistas, embarazadas, tum, tata, ¿sale? S4, ¿qué es el S4? El S4 se da principalmente en personas que ya tuvieron un infarto, que tienen hipertensión, que tienen alguna patología. Entonces, en estas personas que decíamos que se daba el S3, era fisiológico, o sea, sucedía de manera fisiológica. Si no estoy dentro de estas personas, entonces ahí algo está pasando. Pero el S4 no, S4 se da de manera patológica porque son personas que ya tuvieron un infarto y que su pared ya se hizo rígida, ya está durita. Entonces cuando llega la sangre a la aurícula y luego al ventrículo, choca contra esa pared dura y se escucha ese ruido que es el S4 y que está justo antes del S1, es decir, está justo antes de que empiece la sístole, que es el espacio entre S1 y S2. Entonces, este ruido, como está tan cerquita, lo describen como un trum-ta. Entonces, S4 se va a escuchar trum-ta, trum-ta, trum-ta. S3, tum-ta-ta, tum-ta-ta, ¿vale? Ok. Por último, un ruido súper importante, que es importante que distingan un S3, donde era tum-ta-ta, a un desdoblamiento fisiológico. ¿Qué pasa con el desdoblamiento fisiológico? El desdoblamiento fisiológico se da en la inspiración, cuando las personas, yo le digo, inspiré, y estoy escuchando, y se escucha tum-tra, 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 tum-tra. ¿Por qué? Porque hay una diferencia en el cierre entre la válvula aórtica y la válvula pulmonar. Hay una diferencia de milisegundos que hace que se escuche cuando inspira la persona, que es cuando aumenta más su presión negativa, un tum, tra, ¿sale? Entonces, ojo, entonces es importante que distingamos los ruidos cardíacos y que sepamos que el desdoblamiento fisiológico se da por la diferencia de cierres entre la aórtica y la pulmonar. Entonces, repasando rápidamente los ruidos cardíacos. Si yo estoy en el foco aórtico y pulmonar, yo voy a escuchar tum-ta, porque el segundo ruido corresponde al cierre de las válvulas semilunares. Si yo estoy en el foco tricuspidio y mitral, lo que voy a escuchar más fuerte es el primer ruido. Entonces voy a escuchar tum-ta,
tum-ta. ¿Cómo voy a escuchar un S3 que se daba en niños, embarazadas y deportistas por el aumento del volumen residual y choque de sangre contra sangre? Voy a escuchar tum-ta-ta, tum-ta-ta, ¿sale? En personas que tienen un S4 que es patológico porque casi siempre se da en personas con infarto, voy a escuchar, como es presistólico y está antes del S1, voy a escuchar trum-ta, trum-ta. Y en personas con un desdoblamiento fisiológico, que es la diferencia en ese cierre entre la aórtica y la pulmonar, que se da en personas jóvenes o delgadas cuando inspiran, solamente en la inspiración, voy a escuchar tum-tra, tum-tra. Y pues bueno, eso es todo por los ruidos cardíacos. Yo espero que este video les haya servido, espero que les guste. De verdad que yo creo que la docencia es algo que te sirve a ti, es un repaso también para ti. Obviamente de repente quiero correr cuando hablo y digo cosas que me trabo, pero por favor revisen el video completo. Si tienen dudas, de verdad, estoy disponible en sus comentarios. Y pues les mando un abrazo, les quiero decir que todo se puede en esta vida. Échenle muchas ganas a su departamental, sobre todo el de integración, el de anatomía y todas las demás materias que también son importantes. Y pues les mando un abrazo a todos aquellos que son mis alumnos. Un beso y los quiero mucho. Nos vemos en el siguiente video.